皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey, Reilly, the topic for today is about our parents. So I want to know how often you talk to your parents? Yeah, I try to do them, or at least my mom, like once a week on the phone. I don't always do that. But yeah, I try to call at least once a week. Wow. You try to call every week. I try to, yeah. But sometimes you skip or you miss. Yeah, lately I haven't been doing so well. It's been a few weeks, but... Yeah, but you're busy. Everyone is busy. So yeah, and you know, the time difference is hard. Like, right. I have to call them like in the morning or at night, and yeah, it's kind of hard. I understand. はい、今日は親に関するお話になりそうだなと思うので、ライリーはね、どれくらいお母さんお父さんとお話をしているのっていうのを今聞いてましたが、毎週なるべく電話しようとしてるって偉いなと思いました。でもやっぱり忙しかったり、あとはタイムディフェレンスって言ってましたけど、時差のね関係でこうなかなかタイミングが合わずお話ができない時もあるみたいですけど、僕も結構朝一緒にねカフェとかモーニング行こうって誘うようにして、1週間に結構会うようにしてたりするので、最低1週間に1回は絶対会ってるなって思うので、今日は、そういうトピックも混ぜながら春休みにも入ったりしますから、こう皆さんが親に対してね何かこう優しい気持ちになれるエピソードに、ね、なると嬉しいなと思います。で、少しでも番組がいいなと思っていただけたときはシェアだったり、コメントだったりで番組を応援していただけたら嬉しいなと思います。Right, then Riley, are you ready? Yep. そうたとReillyの台本なし英会話レッスン Episode 221. Right, what is the topic for episode 221, Riley? Yeah, it's showing gratitude to our parents. はい、今回のお題は親孝行です。By the way, perfect timing recently. 台本なし英会話レッスン。We've been practicing. そう、ずっとね、オンライン収録になってから、台本なし英会話レッスンみたいな、なかなか合わなかったんですけど、1個ぐらい前からね、タイミング合ってきたなと思うので、だいぶ慣れてきました。で、今回のお題なんですけど、春休みに入ったり、シーズン的にこうみんなでお出かけするシーズンにもなってるかなと思うので、ちょっとね、親孝行についてお話ししてみたいなって思いました。So in Japan, in spring, people, start to hang out and, cherry blossom trees anywhere as well. So before starting that season, before that season, I want to talk about this, gratitude things with you. Okay. So in the States, I want to know how you guys show your gratitude to your parents. Mm-hmm. What do you do? Yeah, I mean, I guess like I don't know. It's kind of it's I think it's not as much of a thing in America. Oh, But really? yeah, I mean honestly, like it's considered like taking care of your parents, I guess, can be like letting them live with you in your house, like when you're an adult and they get old. Some people like it's called like putting your parents in a home, which is sending your parents to like an old people care home. And that's sometimes considered like not showing gratitude. That's sometimes considered like bad, I don't know, bad child, not child, I guess, but treating your parents badly, I should say. So those, I guess those are the big ones. Like I think the best thing to do when your parents get old is to like have them
live with you. うん And then the second best thing is to send them to a nice old folks home, I うん guess. うんうんなるほど。まずは、ちょっとずつ掘り下げていきたいなと思うんですけど、一般的にどうやって親に感謝の気持ちを示すのっていう質問に対して、ちょっとってなってたってことは、あまりやっぱ親孝行っていうのは、これをする、あれをするっていうのは、一般的にはないのかもしれませんね。でもそれはもしかしたらもうアメリカ、日本とか問わず、親に対して、やっぱりそこまで親孝行しようって思う発想ってね、なかなかみんな持ってる発想じゃないかもしれないので、これはアメリカ、日本の違いがゆえっていうところじゃないのかもしれないんですけど、出てたお話が、親の面倒を見るとか、親にある意味感謝の気持ちを示すってなった時に、一緒に住もうっていう。でも、taking care of って言ってたので、もう親がだいぶ年取って、面倒を見てあげないといけない状況っていう感じなんじゃないかなと思うので、あんまり元気な間に何かを一緒にするみたいな意味での一緒に住むっていうことではないかもしれないんですけど、一緒に住むと。それに対して、old folks house, you said? Yeah, old folks home. Old folks home. That's the common way to say it. Uh, yeah, I think so. Or just house or something. No, because it's not a house. It's like old folks home is like a place, not exactly a hospital, but like a place for old people who can't live by themselves anymore. Live. I see. いや、それもタイピングしておいてもらおうかなと思うんですけど、folks っていうのは仲間とかっていう意味なので、日本語で言う老人ホームですよね。で、同じようなその年代のオールドフォークスが集まっているホーム、場所っていうところで、老人ホーム。で、子供を幼稚園に入れるとか、預けるとかも含め、結構英語では put を使いますね。なので、そこもタイピングしておいてもらおうと思うんですけど、put。で、使う形で、親を老人ホームに入れるっていう、それが2つ目のいいことと、されると、親孝行として。でもなんで2つ目なのかっていうと、やっぱ人によっては老人ホームに入れるっていうのは、冷たい。一緒に住んであげた方がちゃんとした親孝行なんじゃないかって考える人もアメリカにはいて、日本も多分そうだと思うんですけど、家で住むのか、老人ホームでね、生活をさせてあげるのか、どっちがいいのかわかんないけれども、それが思いつく親に感謝の気持ちを示す方法だって言ってましたね。But maybe, this point is that when they can walk or live by themselves, we should take care of them. Then, one of the good ways to show our gratitude to them would be, living with them or putting them in in an old fox house or something, right? Yeah. Then, if they can still talk and walk, and if they're not old yet, what would you do, like to interact with them, like traveling or not interact, but to have fun with them? Yeah, I mean, I guess like going to see them on the holidays and stuff like that is kind of showing gratitude. I don't know. I mean that's like the normal thing to do. Like normally when I was a kid, I would see my grandma and grandpa, at Thanksgiving, Christmas, sometimes Easter, Hmm. but mostly Thanksgiving and Christmas. So like twice a year, I guess. So that's a kind of normal thing because you guys do it regularly every week or something. Oh, not every week, every season. Yeah, yeah, you could say every season. なるほどね。そっか。なので、もうここのちょっと根本的な考えの違いも日米であるんじゃないかなと僕は思うんですけど、結構アメリカって、ホリデーシーズンは家族と過ごすみたいなのがもうベースにあるじゃないですか。なので、クリスマスは絶対帰るとか、あとはイースターとかも言ってましたけど、そのね、根本の習慣というものがベースにある分、あんまり特別にこれを親孝行としてしようとかっていう概念があんまりないのかなと思ったんですよね。普段からしてるので。
感覚的には。あるいは、僕たちからすると、親孝行のために家に帰ってあげようとかっていう感覚が日本にはあると思うんですけど、それってね、ホリデーシーズンを一緒に過ごそうみたいな感覚が根底にはないからなんじゃないかなって今思うので、今、ライリーが言ってくれてたように、確かにイベントごとに会うっていうのが、そもそも親孝行なのかもしれないなって今、聞いてて思いましたね。So, in Japan, going to our parents' house, can be considered as the behavior of showing our gratitude because we don't Mm-hmm. have such a custom just like spending time on Christmas holidays, sorry, on Christmas or on holidays. So perhaps that might be a difference, I guess. Wait, you say you don't have that custom? Like, obviously not Christmas, but like New Year's or something, right? Oh yeah, New Year's we try to do, or some And people do Obon that. too, right? Oh yeah, Obon is one of the days when we do that, but not just like Americans or Western people. Like a lot of people don't go back to their parents' house in Japan. Really? Yeah, of course, some people do, but not as important as the Christmas event for Americans. So Hmm. in my case, I always do every year, uh, but still, a lot of people don't do that in Japan. Oh, okay. I always just was kind of similar that most people go visit their families on those big holidays, I guess, New Year's, Obon. Mhm. Yeah, they try to, but for example, if they live alone in big cities and then they're kind of far from their hometown, yeah, a lot of people don't do that. Like, oh, this year I'll stay in Tokyo, or my Mm. friends often say that. But that doesn't happen in the States, right? Every Christmas, they go back. Pretty much, yeah. I mean, of course there are some people who don't see their families on Thanksgiving and Christmas, but I think yeah, most people do. Hmm. Yeah, that's why I think, you guys are regularly showing your gratitude to your parents. So, Mm. なんかそこがね、I think that's the difference I thought. うん。Yeah, okay. Yeah, I guess so. うんうん。そう、なんかね、そこがまず個人的に思ったんですよね。結構、例えばクリスマスとかって絶対家族と過ごしますみたいな気持ちが結構アメリカとか西洋人って強い感じがすると思うんですけど、まあ、うちは、僕はそうなんですけど、小さい時から、例えば24、25あった時に、どっちか1個は絶対家族と過ごすっていうのが昔から僕も決めてるので、ちょっとアメリカ的なところはあるかもしれないんですけど、あとはまあニューイヤーズとかもそうですね。年末年始家族と過ごさなかった時ないので、僕は家族といつも過ごしてるんですけど、結構友達とか見てると、今年はもう実家帰らないとか、今年はいっかとかってなってる友達も全然たくさんいるので、お盆もそうですよね。もちろん、毎年毎年帰ってる人もいると思いますし、それが帰る1年の中で比較的帰るシーズンではあると思うんですけど、あんまアメリカほどではないかなと思ったので、つまり言いたいことが、ベースに普段から絶対帰らなきゃっていう習慣のそのクリスマスとかイベントがアメリカにはある分、普段から結構ね、親と会って親孝行してる感覚がベースにあるんじゃないかなと思いました。その一方で日本はあんまりそうやって頻繁に帰る習慣が、ね、絶対っていう形ではない分、なんか別の形で親孝行っていうのがあるんじゃないかなと思ったんですよね。ここからもうちょっと行きたいなと思うんですけど、So as I told you, like in Japan, we don't have, that custom, that much, just like Americans going back to our parents' house every season or every event or something. That's why I think we have another way of showing our gratitude. For example, sometimes let's go traveling or anything else like going out for dinner or something. Hmm. That's considered as 親孝行 in Japanese. But do you have
any other ways to show your gratitude like this? I mean, I guess like, yeah, if people live near their parents, then every once in a while, I'm sure they'll go out to dinner or something like that. But I'm not sure that that's like considered showing gratitude. Or Uh-huh. I don't, that sounds like a little, yeah, it sounds a little strange to me to say like, yeah, it's showing gratitude. We go out and have dinner together, but I think that would just be considered kind of like, I don't know, having a good relationship with your parents. Uh-huh. Right? Yeah. Yeah, I haven't thought about it either. But in Japan, we tend to say it's oyakoko. It's kind Mm, of normal thing for you, right? But we tend to say that. okay. Yeah, Oh, I mean, and I should say it's not so normal for me because of course I don't live near my yeah. parents, so Oh. but yeah, I think if people do live near their parents, then it wouldn't be too strange to go out to dinner sometimes, especially to have the parents over for dinner or to go to the parents' house for dinner just on like a random day just to, see them and bring the if you have kids, right, to bring the grandkids to see grandma and grandpa and stuff like that. うんうんそう、なんか日本では結構さ、親孝行っていうことで顔を見せに行くとか、一緒にご飯に行くようにするとかっていう、あるいは旅行に一緒に行くようにするとかを親孝行と結構捉える価値観ってあるんですけど、僕も今この話をするまでその視点を考えたことがなかったんですけど、ライリーと話してる時に、それって親孝行なのかなっていう、わざわざこう感謝を示す方法っていうところにまでなんかこう、行き着かないな、自分的にはって言ってたんですよね。それってやっぱりベースに、こう普段から結構ご飯に行くとか、毎週ね、週末は家族と過ごす、イベントは家族と過ごすっていう習慣が根っこにある、欧米人にとっては、それが特別なことなのかなっていう感覚に今なっちゃうんじゃないかなって、僕は今分析をしてました。で、それがなんか面白いなと思ったんですけど、まあ、個人的な次、その親孝行っていうところにフォーカス当てると面白いかなと思うんですけど、僕はね、なんか、まあ、知ってる方は知ってると思うんですけど、14、15、中3の受験のほんと3ヶ月くらい前に、父親を突然亡くしたので、こう、親に対してのこう感謝の気持ちとか、こう、絶対親を幸せにしてあげたいとか、一緒にこう、いる時間を大切にしたいっていうのは、もう中学、高校の時からあるんですよね。なので、さっき言っていたこうクリスマスは絶対家族と過ごしてたとか、年末年始もっていうのは、絶対根底にはそれの経験とか、あとはまあ家族が結構そういう家族の時間を大切にする家族だったからっていうのもあるとは思うんですけど、絶対なんかこう家族の存在がいつも頭の中にはあるんですよね。寂しい思いをさせちゃいけないとか、絶対時間をいっぱい作るようにしよう、一緒にお出かけをたくさんしようとか。なので、ライリーは個人的にどんなその家族とのこう交流の心がけを持っているのかなっていうのを今から聞くことによって、親孝行の感覚っていうのを知れるんじゃないかなって思いました。So in my case, I lost my father when I was 15. So since then, or even before that, I love my family. So I always try to have time with my mom and with my brother. That's why I said every year, every season, every event, I spend time with them. Mm, So I'm always trying to give something back. For example, hanging out with my mom, with my brother, or going out for dinner or something. I think that's a lot. Much more than other um, people in Japan, I guess, because I kind of almost every day meet up with my family. So what I want to know is like in your case, how do you try to interact or try to show your gratitude to your parents in your case on a daily basis on a daily basis. or um yeah, not only about daily basis. How do you do that? I just want to know about that. Yeah, I mean, like,
of course, I message them every once in a while if there's something that I guess makes me think of them. I'll message them. And then yeah, I try to call them. And the big thing that I'm trying to do, especially after Corona, if I can say we're now after Corona, um, is yeah, like I really want to be able to see them in person at least once a year. Mm-hmm. It's yeah, during Corona we didn't get to see each other for a while, 2 years or so. So yeah, that's one of the important things now is just making sure we can have some time during the year, maybe Christmas or whenever we can, to see each other. How about like gifts or presents? Not really, no. I mean, sometimes they give me gifts, like on my birthday, they sometimes send me something from America, but yeah, I don't know. Maybe I'm a bad No, I son, don't think but no, so. I don't really give gifts to them too much. How about like in general, Americans? Like I think maybe on Christmas, but I think most Americans don't really give gifts to their parents. Mm-hmm. I think like I don't know, there's kind of like like if someone gets suddenly very rich, like this happens with like professional athletes or like musicians, like rappers or something like that, people that like all of a sudden become rich. And then it's common to like buy their parents a new house or something like that. Like, but obviously most people don't do that. And I don't know if presents are really like a big part of it at all. I think in general people don't. Maybe, I don't know, maybe on your mom's birthday some people might get her like a necklace or something like that. That doesn't seem too strange to me, but I don't think it's like a standard thing. Yeah, in Japan either. Most people don't do that like every year or every season. So I think I don't think you are a bad son or something. I don't think so. Yeah, I try So not to be. yeah. All of a sudden 突然に、あとはgratitude、感謝、ここら辺もタイプしておいてもらいたいんですけど、Oh yeah. showing gratitude とかで感謝の気持ちを示すとか、all of a sudden とかでしたかね。なので、次、プレゼントはっていう。僕、プレゼントも書かしたことなくて、家族に、なんだ、何かもう渡すものが思い浮かばないっていう時は、こう、商品券とか、クーペンとかね、あとはご飯をご馳走するとか、絶対なんかイベントごとに欠かした記憶がないんですよね。中学、高校生の時も含め。で、結構ね、その思春期の時とかって、親と距離を置くとか、なんかそれをかっこいいとかって思ってる友達とかもたくさんいたと思うんですけど、僕は基本人の目線とかそういうのを気にしないタイプなので、喧嘩とかそういう、僕も口が立つ方なので、喧嘩とかそういうのはめっちゃしましたけど、あの、親が嫌で喋らなかった時期とかもないくらい、なんかそういうプレゼントとかすごいしてたんですよね。なので、ギフトとかはどうなのって今、ライちゃんに聞いたら、いや、あんましてないと。で、自分がもしかしたらダメな息子なのかもしれないけどって言ってたんですけど、基本的にはね、アメリカも日本も一緒だと思うんですよね。基本的にそんな親にずっとプレゼントをし続けるとかってあんまないので、一般的にね、親への感謝とかってなかなかこう頻繁にはできないものなんだと思うんですよね。だからこそ親孝行とかを大切にするのを考えるこのエピソードに意味があるんじゃないかなって思うんですが、つまりこうアメリカでもそんなみんながみんなプレゼントを渡したりしてるわけじゃないと。ただ突然すっごいリッチになって、get rich って言ってましたかね。こう、get プラス形容詞でその状態になるってことなので、アスリートとか、急にこうめっちゃお金が入る仕事をゲットしたっていう時は、家をね、買ったり、芸能人の方とかが家を買ったりすると。なので、家を買ってあげるっていうのは結構、バンコク共通なんだろうなと思いました。So, buying a house is a kind of thing everyone has, like in Japan too. If people have a lot of money, they buy a house
for our parents. So it's kind of Yeah, same. yeah. って思いましたね。っていう、そうですね。なんかこう、今、どういう方法があるのかって考えましたけど、ここにそんな日米の違いはね、なさそうでした。じゃあ、from now on, like, what would you like to do for your parents, Riley? Like, Yeah, I mean, I guess I やりたいことあ kind る？ of already said it. Just, yeah, I want to just make sure I can see them at least every year. I mean, more than once a year would be nice if possible, but yeah, at least every year. It's, it's something I think about a little bit now, but I definitely will be thinking about more and more in the future because I don't have plans right now to go back to America, to leave Japan, like permanently, I mean, to move to America. But, my parents are starting to get older. I mean, they're still in their mid 60s, I guess. So they're not old yet, but like, they're getting to that point where I'm starting to think about like when they do get old, what should I do? Like, yeah, I don't know. That's something that I think about a little bit now, and I realize I will have to think about more seriously in the future. Let's make a special plan together, like for your Yeah, parents. Like, for our parents. why don't you invite your parents to your house in Japan? Well, yeah, I was wondering about that. Like, um, yeah, like I might do that. Like, my mom still, well, both my parents still work. But yeah, if my mom retires or when my mom retires, like maybe I would invite her to come, like stay with us for a month or a few months or whatever would be uh allowed by the visa. Especially like if Yuki and I eventually have a baby, then yeah, I'd want my mom and to be able to come Or see like it. arranging a hotel not in Manhattan, like in Tokyo, like a kind of luxury hotel, and then like invite them to Japan. Not Yeah, that would be nice. I don't know. Maybe my mom would like that. Maybe. Yeah, because my mom, I probably told you this before. My mom is a flight attendant. Oh, really? So like for her, like I think traveling is not like a really special thing. Like she travels for Oh. work. So I think if she were to come to Japan, it would mostly just be like to see me, not so much to see Japan, if that makes sense. Yeah. Oh, that's kind of difficult, like to make her, um, extremely happy because she loves traveling, or she does all the time. Yeah, Mm. yeah, but I think she would. Yeah, I think she would be happy just to like to be able to see each other. Yeah. Okay, then at a sushi restaurant, not like a dragon roll restaurant, the real real Japanese sushi restaurant, Yeah, I think she would like that. Actually, that's true. right? She would Right? probably like that. Yeah. そうそう、それそれ。そう、今一緒にね、ライリーのお母さんを喜ばせるプランを立ててたんですけど、ライリーのお母さん、キャビンアテンダントさん、フライアテンダントさんなんですって、僕は知らなかったんですけど、なので、旅行がそんな、楽しいっていうことじゃないっていうのは、今それで分かったんですけど、お家に呼んでみては、ホテル用意してね、こう、ラグジュアリーなね、ところをお部屋取ってみてはとか、全部なんかって感じでだったんですけど、今思ったのが、寿司屋さんやと思って、そう、ドラゴンロール、全部ちゃんとエピソード聞いてくださってる方はね、このネタが分かってもらえると思うんですけど、ドラゴンロールの寿司じゃなくて、in Manhattan の場所でもなくて、in 東京で、リオ寿司のレストランでライリーに会いに来るって、絶対それ喜んでくれると思う。東京じゃなくてもいいかもやけどね。っていう、なんかこう、スペシャルなものをね、こう、何かライリー考えてたりするのかなっていうのを今ね、こう、ライリーちゃんに聞いてたんですけど、僕はずっとやりたいことがあって、in my case, like I want to travel with my mom, and Mm. then I also want to try the business class flight because Oh yeah. I've never tried it.
Not So, first class, just business, keeping it very. of course, I want to try that like first class, but it's too expensive, right? Yeah, it's expensive. So, but yeah, if I can, I want to try the first class too. And then I want to travel to France or Spain because my mom Mhm. loves, Paris or Spain, I guess. Yeah. So now I'm trying to get again point cards stuff. Like if I use my credit card, like I get miles. Right. So I'm waiting for that because Yeah. it's too expensive. That's my Yeah. plan. And maybe you should travel more. Because if you travel, right, if you buy a regular plane ticket, doesn't that give you lots of miles? Yeah, so you can also start, making a lot of point cards of sushi restaurants. Then you can give a Okay. present. So, っていう。そう、I 僕 don't が know. Do you think those kind of fancy sushi restaurants have point cards? Absolutely not. Just Yeah. kidding. そう。ね、これもまたポイントカードのね、伏線も回収しましたけど、僕ね、ずっと、これも多分3、4年ぐらい前にインスタストーリーにも載せたんですけど、親がね、本当になんかこう、節約家というか、子供とか、自分の、老後の時に家族に迷惑かけちゃダメだからって言ってね、なんかもう10円でも安いスーパーにね、行って、僕はそういう環境で結構育ったので、もう貧しかったとかじゃ全然ないんですけど、普通の本当になんかもう可もなく不可もなくっていう普通の生活で、やっぱ父親が亡くなったから大変だったのもあったんですけど、母親がね、結構そういう節約上手だったりもするので、こう苦しむこともなく楽しくこう過ごせたんですけど、やっぱ今になっても、例えばこういうとこ食べに行こうって言っても、いや、高いから私はいいよみたいな、旅行も行こうとかって言っても、いや、もうもったいないからっていう、なんかこう、なんでしょうね、無理やりにでも引っ張り出さないと、こう、お金を使ってくれないというか、僕が仮にね、プレゼントするよって言っても使ってくれない人なんですよね。なので、ずっと昔から、パリ、エッフェル塔がなんかこう好きで、そういう置物とかを母親がすごい集めてたりするので、そのフランスのパリに連れてってあげたいなと思うんですよね。でも、ちょっと腰が結構痛いとかっていうタイプなので、ビジネスクラスとかファーストクラスみたいな、ああいうちゃんとした椅子じゃないといけなさそうなんですよね。なので、クレジットカードのそのポイントカードを3年ぐらい前から貯めていて、マイルでアップグレードしてビジネスクラスでなんかこう連れてってあげたいなっていう計画をずっと立ててるんですよね。で、今、ライちゃんに突っ込まれたのが、ファーストクラスじゃないんやっていう。ごめん、そうやね。ファーストクラスはちょっと高すぎて無理かもしれへんから、ポイント次第なんやけど、頑張って貯めてんねんっていう。で、そのポイントカードのお話になったので、ライちゃんもお寿司屋さんにね、こう、家族を招待してあげるときに、そう、今からポイントカードでね、貯めて、3万、4万ですってなった時に、そのポイントカードボーンって出して、これで、みたいな感じでお支払いしてはいかがですかっていうのを聞いてたんですけど、そもそもそういう高いレストランでは、ね、ポイントカードないよねっていう今お話をしてました。こんな感じで僕はなんかね、親となるべくたくさん元気なうちに旅行に行きたくて、そう、なんで今笑う？ What's funny now? I couldn't hear you for a second. I don't know if it was on your end or my end. Really? なるほど。Yeah. ちょっとラグがあったそうですけれども、そうそう。家族とね、今いろいろと、旅行したいなと思っていて、そう、学生の時にちょっと僕も病気しちゃったこともあったりで、なんかこうね、家族が大変だったなっていう思いがすごくあるので、なるべくもう今から弟も含めですけど、楽しく幸せにしてあげたいなって思いがすごい強いんですよね。っていう感じで、そう、なんでしょう、ベトナムに1回、ハワイとベトナムとかにね、3年前、レポで、こう、家族と行ったのを載せたと思うんですけど、ちょっとずつ今、そんな感じでね、こう、親を引っ張り出そうと頑張ってるので、今年もまた、どっか台湾とかそこら辺に家族連れて行けたらなと思って、今、ポイント貯めてる最中でございます。っていう感じなんですけど、他なんか喋ることありますかね？ Still like 5 minutes, I guess, left. Hmm. You want to add something like sushi restaurants or point cards or how you can entertain them with your point cards or something. Entertain my parents with my point cards. Yes. Let's make a plan. I think we're not a point card family, me and my parents.
Yeah, I know. Yeah, I don't think they're not too concerned with that either. そうやんね。うんうん。Yeah. Go ahead. Oh, I don't know. I'm just trying to think of any. Yeah, like my dad likes to ride bicycles too. So maybe if he were to visit Japan, it would be nice to do like a long bike ride. Wow. That would be nice if he can. Yeah, he's still pretty fit. I mean, he's getting older, but he's still pretty fit. So that would be very nice if he could come and we could do like a bike ride or something. Yeah, that would be so nice. He would love to. そういう感じのをさ、絶対喜ぶと思う。こう、親はさ、いくつになっても子供は子供やからさ、子供でおってほしいよね。で、一緒におれることとか、一緒に何かをすることが絶対幸せなはずなんよね。それがなんかこう、スペシャルなことじゃなくてもいいと思うよね。だから、今言ってたような、こう、一緒にバイクライドするとか、家に呼んであげるとか、もうそれだけで絶対嬉しいと思うから、なんか今その話聞くだけでも僕が嬉しくなってきたから、親をなんか大切にするお話すごい僕好きなので、なんかそれやってほしい。Please do that. Okay, let's decide. Inviting your mom to a fancy sushi restaurant in Tokyo with point cards, and then Yeah. going on a road trip with your dad. That's your plan. Okay. っていう That's my 感じで、 plan. そう。で、seriously, please ask me if you want to find a, good sushi restaurant in Osaka or something. I've never tried that, but I'll, think about it. So ask Yeah. me. Yeah, it's actually possible. Like my mom might come during Golden Week. We're not sure yet, but it's possible. Oh, really? Yeah. In Osaka? Yeah, we might go to Osaka actually. Oh, okay. Then, yeah, seriously, if you need that, please ask me. I can, Okay. give you some help. Okay. よかった。そう、ほんまにゴールデンウィークお母さん今来るって言ってたから、ほんまになんかお寿司屋さん探すとかあったら、そう、僕もそんないいお寿司屋さん行ったことないから分からへんけど、なんか、そう、立地感とかさ、そこに住んでないと分からへんやん。全然探すから言ってほしいと思いました。こんな感じで、このエピソードを今聞いて、ね、僕たちがどんな風にこう、親に対して、こう、親孝行をするかっていうのをね、聞いていただくことで、皆さんも、ちょっと最近親と連絡取ってなかったなとか、親にポイントカードをね、こう還元してなかったなとか、親にね、こうどっか連れて行こうみたいなことを考えてなかったなっていう方々が、ちょっとでもなんかこう、親と一緒に何かをするっていうことを考えていただけるほっこりエピソードになっていると嬉しいなって思います。本当に人って失ってから何でも後悔するじゃないですか。あの時こうしてたらよかったな、してたらよかったなって。僕、おばあちゃんが大好きで、おばあちゃんが2年前にちょうど亡くなったんですけど、後悔しないためにいっぱいたくさんしたつもりだったんですけど、なんか最後結構認知症になっちゃって、なんかもう喋るのが悲しくて、喋らなくなっちゃった時もあって、そのまま亡くなっちゃって、で、コロナで会うこともできずみたいなのを未だに引きずってて後悔してるんですよね。なので、やっぱり父親の時もそうでしたけど、こう、後悔してからじゃ遅いなって思うので、ね、友達でも誰でもそうですけど、こう、今できる時にね、彼らをこう、ハッピーにさせられるように僕もやりたいなと思うので、このエピソードがちょっとでもそういうきっかけになっていると嬉しいなと思います。では、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？ I hope this episode is an kind of inspiring one for everybody to make their parents or anybody happy with point cards.With point cards, okay. そう、ポイントカードは大事ですよ。はい、僕は英語のソータという名前で、Twitter、YouTube、あと何ですか、なんかいろいろやってます。英語のソータでなんか調べてみてください。知らんけど。で、ライリーは Reilly Sullivan XD で、調べてみてください。全部概要欄にね、貼っています。You wanna add something? Nope. No, okay. ありがとうございました。ではまた皆さん次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。バイ。